Umpanai arong along ta mesen pen Karbi Sengkan Kimi katalon pon. West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umpanai arong along ta Umpanai ariso nimso atum pen patirpi ponsi mesen pen Karbi Sengkan Kimi talon pon. Labangso ajaimek along adap porphai kep malom pen pangcheng ponsi prekjam prekjam ajaimek klem pon. Lake bathili ke-ap, phamri kachivung, kengdongdang kekat kachingbai, arjan kihi, pindeng sumpot chipate lapusonsi ason ason chipate pon pado. Lason thakthaksi ajo sitame lunkan amalin ta bi ponsi mesen me-et pen Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Amri pen Hemari Bongrung nangkelo birta Kedo Live. Ningkan mi, Karbi aningkan kimi pu arni hirjir nangpidun nangji pusi neliphan ta kehang. Lasi neli hirjir amen lake Karbi Sengkan Kimi. Do-an iliso Karbi alir acham plengsetsi iseng arong kachipi sengkan mi talon tali thangthang kecheng arni. Pi apot bangso arni masapso pajirmiji la neli hirjir pensi. Sarsar chethan alam dok, iliso Karbi ahok choklem inglong aritlok, cholongver inglong asok, athu avak kedokok a-an cholongver apot raje mumang prekdunlot. Kona aso iphelok, inglong aso i-irkok, chikrongdunlok seta chok, ikam ijam ta ahok, chiklo kalakha lethot, ritlang pen pangchengdunlok. Apor pen pachelonjot, thangthang ritlang pu irkok. Adun achiklo nangle, rit chupan nampi bithe, kipan amam pitiche, irthudet theremamte. Ahok iliso Karbi, mekoi chet akhei kali. Thengdang lapen ke meri kelap chiting phrat ansi amihi tokdung manji ansi me bonlok titi. Piban pen taksu ensi ame kapikar i-i. Labangso achiklo si irdunlok jangmi meri. Lapen puthot achiklo mam kiphu ta rintipo, bangso achiklo helo kehanglong aru mamphu. Thik labangso achiklo vokailo kangreng hangjo chelonset rani keso. Mamphu lom me keidunphit, setong karpuk aporchit, uvei ahan cholongphit. Bangso achiklo ke thik vosik ke hen-up kardik. Damsi aphangtin chordik, angtuk kedo ta phuchit, chordik damnak ta phupik, aphangtin chordik detik. Puthot achiklo kelong, rintipo rit kachonong, lap. Thurnon, thurnon, so Karbi do-an, khei kereng aluti chelonang. Thurnon, thurnon, so Karbi do-an, khei kereng aluti chelonang. Rilong ribinong, la Karbi Anglong. Do Amri Mirlong, do Rongkhang Chinthong, do Nilip Lumbajong. Abu Gadir Kong, Karbi khei kangthi, Abu Gadir Kong. Thurnon, thurnon, so Karbi do-an, khei kereng aluti chelonang. Thurnon, thurnon, so Karbi do-an, khei kereng aluti chelonang. So Karbi do-an, do-ai en lonang. Dhorom le ili, kirim dun pejam, ning isi pedonang. Karbi khei kangthir, kom lonang. Karbi khei kangthir chirai kom lonang. Kurnon kurnon so Karbi do-an, khei kering alo kechilok nang. Kurnon kurnon so Karbi do-an, khei kering alo kechilok nang. Aphrangsi pini news kelang arat do-an aphan sitame nelitum Umpanai rongsopi Riso Nimso Amei anatthu pen nanglitum aphan Karbi Sengkan Kimi akardom pajirlo, kardom. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pining 2023 aningkan lethot sitame nelitum Umpanai Riso Nimso Amei pen patirpi ponsi kedamtang asengkan ason thakthak pining lethot sitame nelitum Karbi Sengkan Kimi talon pon longlo. Pedap porphai nerkep pen nelitum pangchengsi non a nelitum khela dula lapen ason kelun kekan kachepate heihui nelitum pado pon longlo, ning arongchen pen. Kedamtang akachingrum pen, pining akachingrum nelitum ongdung amuluk kachingrum nelitum chetheklong pen nelitum ning aronglo. Lake ilitum rong kedo arat atum sitame Karbi asengkan kimi katalon kachihung nelitum theklonglo, jasemet pen nelitum ning aronglo. Lasi pini nelitum labangso Karbi Sengkan Kimi katalon pu along nelitum jasemet pen khei kachinghon alam nelitum chethan longlo. Lapen nelitum Karbi atum hako pen sitame kejui kapathu aning kehang ason, kingdongdang kedong tangho bap thili ke-ap kachepate lapen arjan kehi kachepate, hirjir kehir kachepate, lasonsi do-olang ilitum local games stop laheihui sitame nelitum conduct pon longlo mesen met pen. Lason thakthaksi paningve aju lethot sitame nelitum ladak Pathulong Klam along amat nelitum lun kan amalin doji. Klimsomar atum, korte ingjir atum kelun kekan anatthu aphrang kapaphrang dunji aphansi nelitum labangso platform biponlo. Lason thakthaksi pining moning aningkan lethot sitame pining aningkan aphan ansose nelitum kapatheji aphansi nelitum akachisik do, lapen non news kelang arat do-an aphan sitame nelitum puthot Riso Nimso Amei Umpanai pen nanglitum do-an aphan Karbi Sengkan Kimi akardom pajirthulo, kardom.